aniccāti. Ṭhitā va sabbe saṅkhārā dukkhāti, taṃ tathāgato abhisambujjhati paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati dukkhāti uppādā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammā ti. Bhikkhu bhagavato bhāsitaṃ abhinandi. Paṭṭhā paññāya passati, atha nibbindati dukkhe, esa mārā dukkhāti. Yadā paññāya passati dukkhe, esa āpakāno atthāyāvati. Ye ca kho sammadakkhāte dhamme kaṇhaṃ dhammā veda paṇḍito okamādhammaviveketi. Yadaṃ have yato brahmā va payanti sabbā yato pajāne pātubhavaṃ attā sahatthānaṃ avedi yathā haṃ tiṭṭhati mā avijjā pā